Ma ta ma swi rhandza hi ku tibumabumi swi nga pfuni nchumu. I twa ku being a mother brings so much joy to me. I tsakisiwe yini sweswo ka ku van'wana i nga tsakisiwi ku tswala, ku tswala kunene lexi vanhu van'wana va xi tlhavelaka na nayiti ya depo na nari xa ha tsakisaka ku tswala. Kumbexana loko a mo tswala na ye ba n'wana kha a tiyimela timhaka ta kona swa antswa. A xi ngheni mfana. Xona mfana loko hi xi vutisa hi wena xi ri wena na xona a mo rhobana. Ende xa nyangatseka loko ho va hi tshame na xo byaleni xi diba na byala loko hi xi vutisa hi wena. Yi mata ma tibuma he. Ha futhi worse. I twa ku mother of 7. Wa mother of 7 wa ha tshama ka n'wina. A wu swi voni ku vatswari va wena vo ka va nga swi tivi ku va nga endla yini hi wena mbitsi. U swi vona va buti wa wena va ze va ku teka serious na tindisana. Hi mhaka ya yini mi tswaletela mavana ma ha ri kaya. Mi tlhela mi tibuma hi wona. A swi yini ku ya mi ya tlhava. Munhu wo ringana wena, munhu wa ma 82, 83 wa ha tshama ka vona na vana va 9. Wo swi yo yini? Swo ndli nga ku mutini ku na phati mi nga ze mi tikisela mukhalabye yaloye, mukhalabye yaloye i tswale vana va 4 ntsena hi ku tiva ku hi ta swi kota ku va ondla na hi mali ya mudende. Yi! Oh, vo ya vuya na humbi vana va kona ku la ta swi vona ku la ku na problem. Swa swivongo swo hambana. I ti-crayon, i ti-scopas. Xin'wana xi na marhengwe, xin'wana xi tekele bako switihlwani, xin'wana dinomo. Yo! Xin'wana dinhloko. Wa ha hlamarisile wa nhloko, xin'wana xikhwidyani xi tlhe xi vambeka nga ku xi huma ka madlala. Vana va n'wina va lava mi tibumaku hi vona. Oh, futhi va mhana ku va saseke ngopfu. Loko ya va kuma mhana kona va tiphondzaphondzini va saseke ngopfu. Fambi ya vona vana wena. Xi na rhimila rin'wana ra green xihlangi ingaku ko va nsinya wun'wanyana ni nga swi tiviku na ku ni ta ku yini wo biloma swi swin'wanyana swo tlhe swi nyangatsa no nyangatsa. Matswalelo ya n'wina ma borha. Ku tswala ha problem, mara ku tswala mi tlhe mi ba huwa hi swo swi fika ku swi vanga problem. Phela sweswo swo ku va ni ri na vana vo tala swi ni tisela ntsako mina swi ngeteni swi ndla ku hi ze hi lava ku tiva vana lava. Hi lava ku tiva na swivongo swa vona, hi lava ku tiva na lomu va tlelaka kona vana. Wa ha tibumabuma, wa ha tshama xikhulu. Kwala ka ku loko ku xaviwa xisibi xa 2 kg, un'wana na un'wana i ta xi vona loko xa ha ku pfuriwa. Swi ta famba hi mabikiri, swi famba hi tipulasitiki, va tumbeta na peanut butter. A va chavi nchumu, va chava vana lava wena lava vo pfumala bava. I tlhela ku tibuma hi vona wena. Hambi vana lava va ni tisela ntsako yini, ho swi tiva ku mbitsi vana va lava loko va ku tisela ntsako u nga ta fambi lomba timali ka machonisi. Vana va lava vulavulaka hi vona wena. Na le kerekeni loko swi fikile va swi tiva ku vana va mani swi phungela ngopfu, swi phungela blind vana va mani mani. Loko swi va swi fikile na kwele kerekeni, i to vona mfundhisi loko se a lunghisa masocha ma kereke tiaxara ku ni kombela mi ni vonela vana va patrol la. Ku ya swi ya nwa na mati va mfundhisi a na swi katekisiwangi. Ha, vo tafula ra mfundhisi ri tshamaka na ti-snacks. He! A hi fini. I twa dya hi mhaka kwala phambeni. Na dya leswi mina va vo za va vula vafundhisi va ku i ta dya loko swi xave hi ba wena n'wananga. Mina ni ba wena wa ximoya, i ta dya loko swi xave hi ba wena wa nyama.